Iawn. Wel, croeso mawr. Croeso mawr. Diolch, Paula. Dyma cyhoeddiadau. A fory mae LG am hanner wedi 5. Hefyd am 7 o'r gloch, mae cyfarfod anturiadolwyr, trustees meeting at 7 o'clock. Yr wythnos nesaf, mae'r Oedfa Cymraeg am hanner wedi 9 dydd Sul. Wel, bydd rhan fwyaf ohonoch chi yn gwybod yn barod bod bu farw Bridget dydd Mercher diwetha yn sydyn. Roedd y chwaer Liz gyda hi ar y pryd. Nawr, os chi eisiau mynd i'r angladd, wel, hynny yw ar y gwasanaeth yn Salem. Mae Liz a'i chwaer hi eisiau chi ffonio'r rhif ffon symudol Bridget a gadael neges gyda eich enw chi a rhif ffôn ac bydd Liz yn cyswllt â chi yn y dyfodol. Okay. Diolch, Rosa. Diolch, Paula. Diolch yn fawr iawn. Dwi'n mynd i rannu fy sgrin. Mewn munud. Iawn, dyma ni. Felly, heddiw yw goel yr Ystwyll, Epiphany, pan dyn ni'n cofio taith y dwythion. Mae blwyddyn newydd wedi dechrau. Gadawn y tu ôl i ni y cwbl sydd wedi bod. A herddwn gyda'n gilydd i'r dyfodol. Yn ystod y flwyddyn diwetha, dyn ni wedi dysgu llawer o bethau. Dyn ni wedi dysgu gall y byd newydd mewn chwinciad. Ond dyn ni wedi dysgu hefyd am ffyddlondeb Duw. Felly, ymddiriedwn yn yw y dechreuadau da eleni ac addolwn ddiw y gobeithio'n gwych. Gweddiwn. Arglwydd ein teithiau. Helpa ni heddiw i fod yn berchen llygaid i weld dy arweiniad. Yn berchen clistiau i wrando ar dy gangor. A chalon ddewr fel y gallwn deithio yn ffyddlon a chanfod dy ffordd di. Hyd yn oed pan fydd y llwybr yn ymddangos yn anodd ac yn dywyll. Amen. Yn mynd i ganu nawr, bydd Lynn yn ein harwain yn y canu, felly bydd rhaid i ti dadmiwtio dy hun, please, Lynn. Distewch, cant mae presenoldeb Crist, y sanctaidd un ger llaw. Dewch plagwch bron mewn dwfn barchedig braw. Hans mae presenold y Crist, sanctaidd un ger llaw. Dewch am llwgon yn Cristau un, o'r gyll lewyrch yn gryf. Delisca sanctaidd dan, Maria splendid brif. Brawach is
Cristau hun, o'n cyll lewer chan gris. Cant mae'n nether ar blwydd yn symud yn ein blid. Gaw I iachau yn nawr, gwaenyddau ras fel blid. Dewch, cant mae'n nether ar blwydd yn symud yn ein blid. Diolch yn fawr, Lynn, a diolch Han hefyd am y recordiad o'r organ. Bydd Andrew yn darllen nawr ein darlleniad oddi wrth y fengl Matthew penod 2 adnodau 1 I 12. Diolch, Andrew. Diolch yn fawr I ti, Rosa, bore da I chi gyd. Dyma'r darlleniad. Ymweliad y sir ddiwyniaid. Wedi I Iesu gael ei eni ym Bethlehem, Judea, yn nyddiau'r brenin Herod, daeth sir ddiwyniaid o'r dwyrain I Jerusalem, a holi, ble mae'r hwn a anwyd I fod yn frenin yr Iddewon. Oherwydd gwelsom ei seren ef ar ei chyfodiad a deithom i'w addoli. A phan glywodd y brenin Herod hyn, cythryddwyd ef, a Jerusalem I gyd gydag ef. Galwodd ynghyd yr holl brif offeiriaid ac ysgrifenyddion y bobl a holi ganddynt ble yr oedd y Meseia I gael ei eni. Ei hateb oedd, ym Bethlehem, Judea, oherwydd felly yr ysgrifennwyd gan y proffwyd. A thithau Bethlehem yng ngwlad Juda, nid y lleiaf wyt ti o lawer ymysg tywysogion Juda. Canes ohono ti y daw allan arweinydd a fydd yn fugail ar fy mhobl Israel. Yna, glywodd Herod y sir ddiwyniaid yn ddirgel ato, a holodd hwy'n fanwl pa bryd yr oedd y seren wedi ymddangos. Anfonodd hwy Bethlehem gan ddweud, ewch a chwiliwch yn fanwl am y plentyn. A phan fyddwch wedi dod o hyd iddo, rhowch wybod I mi mwyn I minnau hefyd fynd i'w addoli. Wedi gwrando ar y brenin, eithant ar ei taith, a dyma'r seren a welsent ar ei chyfodiad yn mynd o'i blaen, hyd nes iddi ddod ac aros uwchlaw'r man lle roedd y plentyn. A phan welsant y seren, yr oeddent yn llawen dros ben. Deithant i'r tŷ a gweld y plentyn gyda Mair ei fam. Syrthiasant I lawr a'i addoli, ac wedi agor ei trosorau offramasant iddo anrhegion, air a thys a myr. Yna, ar ôl cael ei rybuddio mewn breuddwyd I beidio a dychwelyd at Herod, eithant yn ôl i'w gwlad ar hyd ffordd arall. Diolch yn fawr, Andrew. Yn mynd I ganu unwaith eto nawr. Heddiw, dyn ni'n meddwl am daith y doethion, a hefyd dyn ni'n meddwl am ein taith ni fel Cristnogion wrth I ni ddilyn Iesu. Felly, dyn ni'n mynd I ganu y gan adnabyddus iawn, un cam bach ar hyd y byd yr af.
Dechreuais i pesychu Rosa, sorry. Paid â phoeni. Y tro nesaf, Lynn. Iawn. Wel, yr wythnos yma, dros Ewrop, mae pobl yn dathlu yn Nadolig. I ni, 15 o Ragfyr ydy'r diwrnod mawr, ond dydy hyn ddim yn wir yn bron gweddill Ewrop. Ni yw bron yr unig wlad sy'n peidio dathlu gwyl yr Ystwyll. So all over Europe, actually the big day is not necessarily the 25th of December. It's actually either Christmas Eve or Epiphany, which is the feast that we're celebrating today. Beth yw arwyddocad y stori hon? Stori unigryw yn y Testament Newydd, gyda dwythion a'r anrhegion enwog o aur, llys a myr. Stori hyfryd i blant, manylion handi am gwydd tafarn, neu gair o fywyd oddi wrth Diw, gair sy'n gallu trawsffurfio ein bywydau ni. Wel, byddwch chi ddim yn synnu taw gair o fywyd oddi wrth Diw i ni yw'r stori hon yn fy marn ni. In my opinion, this isn't just a story for children. This is a life-giving, transforming story from God. Oherwydd, yn ogystal ag adrodd yr hanes o dyddiau cynnar Iesu ac esbonio pam aeth Mair a Joseph fel ffoaduriad i'r Aifft pan oedd Iesu ddim ond plentyn bach, dydy'r stori hon ddim yn adrodd stori dwythion yn unig, ond stori bob un ohonom yw stori'r dwythion, stori fi a stori hi. So this isn't just the story of the early days of Jesus, not just the story of the wise men, but it's the story of us all. Mae stori dwythion yn dechrau gyda theimlad o anfodlonrwydd. It starts with a feeling of dissatisfaction. Mae'r dwythion yn teimlo bod rhywbeth ar goll yn eu bywydau nhw. Dynion clyfar ydyn nhw, dynion sydd wedi astudio a dysgu lot, yn sicr pobl i helu parch yn eu gwlad nhw. Ond ser hynny, dydyn nhw ddim yn teimlo yn fodlon. A tro eu gwaith o astudio'r ser, maen nhw'n edrych am y peth sy'n mynd i roi boddhad iddyn nhw. They just feel something's missing in their lives. And through studying the stars, they hope they're going to find that one thing that will make them feel fulfillment. Ac mae'r emosiwn yma, y teimlad bod rhywbeth ar goll yn ein bywydau ni, yn un sy'n gyffredin i bawb. Mae llawer o bobl yn ceisio boddi neu atal y teimlad yna, weithiau gan yfed neu gamblo, neu weithio'n rhy galed. Ond mae pawb yn gyfarwydd gyda'r teimlad yna bod rhywbeth ar goll yn ein bywydau ni. Ac mae'r teimlad yna yn dod o Dduw ei hun. Anrheg yw hi, neges o gariad oddi wrth Dduw a Tom, at bob un ohonom, yn deffro ni o'n bywyd cyffredin ni, i'n denu iddo fe, fe sy'n ffynhonnell pob peth sy'n dda. Ac unwaith bod y dwythion yn gweld y seren, maen nhw'n gwybod wrth reddf bod y seren yn rhywbeth i ymwneud gyda chyfrinach a boddhad a maen nhw'n chwilio amdani. This feeling of dissatisfaction is actually a gift from God that draws us to him. And as soon as the wise men see the star, somehow they know instinctively that this has something to do with what they're looking for. A dyma beth mae Duw yn ei wneud i bob un ohonom yn ei garedigrwydd a'i ras. Mae'n rhoi seren ar ein ffordd ni, yn dangos ble dalen ni fynd, mwyn llenwi'r twll yna i'r tu mewn. And God puts a star on the path of each one of us in his kindness and his grace to show us the path we need to travel to fill that hole that we have inside us. Dwi wedi clywed straeon tebyg tro ar ôl tro. Enghraifft, doeddwn ni ddim yn gwybod at beth i droi, meddai rhywun,
Pan welais i rhywbeth ar Facebook am y capel a phenderfynais i droi lan. Neu rhywun arall, ro'n i'n siarad am chwaer a dywedodd hi, mae rhaid I ti fynd I siarad â rhywun heddiw, ac yn syth ar ôl y galwad ffôn, gwelais I ti ddod lan I stryd. Neu unwaith eto, roeddwn I mor isel mod I wedi penderfynu lladd fy hun y diwrnod hwnnw, pan daeth siaradwr Cristnogol yr ysgol I gymryd y gwasanaeth, a newidiodd fy mywyd am byth. Fel gweinidog, dwi'n clywed straeon fel na tro ar ôl tro, ac efallai bod stori debyg gyda chi i'w hadrodd am dy seren di. Mae Duw yn rhoi ser yn ein hawr dywyll ni, trwy freuddwydion a chyd-ddigwyddiadau, a rhaglenni teledu, a llyfrau, a sgyrsiau ffrindiau, a'r byd natur, a cherdoriaeth weithiau. Ac mae'n gwneud hyn oherwydd ei gariad enfawr a Tom. Felly mae'r doethion yn gweld y seren, ac mae penderfyniad pwysig dros ben yn codi. A fydden nhw'n codi pac a mynd, gadael popeth sy'n gyfarwydd iddyn nhw, a dilyn y seren yna, yn y gobaith ofer felly, a bydd y seren yn ein harwain nhw i'r cyfrinach, a bydd yn llenwi'r gwacter a maen nhw'n ein deimlo. Neu, a fydden nhw'n aros gartref a chario ymlaen fel oedden nhw o'r blaen. So once they see the star, the wise men have this crucial decision to make. Are they going to pack their bags and go in the hope, a vain hope maybe, that the star will give them that thing they are looking for? Or are they going to stay at home and carry on as they were before? Ac wrth gwrs, mae'n union yr un penderfyniad pwysig yn codi I ni hefyd. Dwi wedi gweld y neges am y capel ar Facebook, ond ydw i'n ddigon dawr I droi lan ar y sul? Gwelais i'r gweinidog yn cerdded lan y stryd pan o'n i'n teimlo mor isel, ond ydw i'n ddigon dawr I adael fy nghar a gweiddi ei henw. Daeth y siaradwr Cristion yr ysgol, ond ydw i'n ddigon dawr I fynd I gael sgwrs gyda fe ar ôl y gwasanaeth a gofyn am help. And the same decision is there for us too. Mae Duw yn rhoi'r seren I ni, ond dydy e byth yn ein gorfodi i'w dilyn. Mae hyn yn lan I ni, ac mae angen dewrder arnom mwyn dilyn ein seren ni. Following the star takes courage, achos mwy na thebyg bod ein seren ni yn wahanol I seren pobl arall. Felly dyma'r doethion yn gwneud y penderfyniad dewr y dilyn y seren, ac mae'r seren yn ei harwain I Bethlehem. Maen nhw'n credu bod y seren yn arwydd o frenin newydd mawr. Felly, yn hollol naturiol, maen nhw'n mynd I balas y brenin lleol, brenin Herod. Ond maen nhw wedi camdeall y fath o frenin y maen nhw'n chwilio. Dydy nerth a cyfoeth brenin Herod ddim yn gallu bodlon i'r gwacter y maen nhw'n ei deimlo. Ac maen nhw'n gwybod hyn yn barod oherwydd ei bod nhw'n nerthol a chyfoethog ei hunain. Dyma ran beryglus dros ben o'i taith nhw. Mae yna berygl mawr o ganiatau nerth a chyfoeth a phleserau'r byd dagu y llais sy'n ein galw ni at Dduw. Yw ganiatau blocio y seren. This is a dangerous part of the wise men's journey and a dangerous part of our journey too, because we encounter the temptation to allow riches and power and the pleasures of the world to block out the star, to choke the voice that's calling us to God. Ond, diolch byth, dydy'r doethion ddim yn cael eu twyllo gan y pethau hyn. Maen nhw'n dyfalbarhau ac yn dilyn y seren I stabl fach, ble mae plentyn yn gorwedd. Ac beth yw eu hymateb pan maen nhw'n gweld y plentyn?
What's the reaction of the wise men when they finally get to the baby? Well, we heard it in Andrew's reading. They were overwhelmed with joy. Roedden nhw wrth ei bodd. Maen nhw'n deall eu bod nhw wedi dod o hyd o beth roedden nhw ei geisio. A ninnau hefyd, pan dyn ni'n cwrdd â hariad Duw, dyn ni wrth ein boddau. Dyn ni'n gweld hyn droion mewn bywyd rhywun sydd newydd roi ei fywyd i Iesu. Rhywun sy'n deall am y tro cyntaf cymaint bod Duw yn ei garu fe neu hi. Mae llawenydd yn ymateb naturiol I bresenoldeb Duw. Joy is a natural response to the presence of God. Joy, but also generosity. Pan bod rhywun yn cwrdd â Duw, maen nhw'n deall cymaint bod Duw wedi gwneud ar eu cyfer nhw, ac maen nhw eisiau ymateb gan roi popeth sy'n fwy o werth fawr gan ddynt i'w roi. Mae'r doethion yn rhoi air a llys a myr, ond I ni sydd wedi cwrdd ag Iesu, mae Iesu'n gofyn yr peth sy'n fwy o werth fawr I ni, sef ein bywydau ni. Jesus asks us to respond in worship with the thing that's most precious to us, our whole lives. Dyma ystyr y gair addoli, disgyn ar ein gliniau o flaen Iesu, a rhoi iddo popeth sy'n fwy o werth fawr I ni. Felly mae'r doethion wedi dilyn y seren a dod o hyd i'r un sy'n gallu llenwi gwacter eu calonau. Maen nhw wedi ymateb gyda llawenydd ac addoliad hael. Ond dydy'r stori ddim yn gorffen yna. The story doesn't end there. Mae'r stori yn gorffen gyda geriau pwysica yr holl darn. Geriau nad oeddwn I erioed wedi ei sylwi cyn I fi baratoi'r bregeth ar gyfer y gwasanaeth heddiw. A dyma'r geriau yn yr adnod ola. The most important words of this passage are in the last verse. Dyma'r doethion yn teithio yn ôl i'w glad ar hyd ffordd wahanol. They left for their country by another road. Ar hyd ffordd wahanol. Achos pan dyn ni'n cwrdd ag Iesu, a chymryd y penderfyniad i'w addoli, dydy'r bywyd ddim yn aros fel oedd o'r blaen. Rydyn ni'n parhau gyda'r hen swydd, yn byw yn yr un teulu, gyda'r un pherthnasau, ond mae popeth wedi newid. Rydyn ni'n teithio ar hyd ffordd wahanol nawr. Mae'r bardd T.S. Eliot yn ei gerdd The Journey of the Magi yn ei ddisgrifio fel hyn. Mae'r doethion yn siarad ac mae'n dweud, all this was a long time ago, I remember, and I would do it again, but set down this. Were we led all that way for birth or death? There was a birth, certainly. We had evidence and no doubt. I had seen birth and death, but had thought they were different. This birth was hard and bitter agony, like death, our death. We returned to our places, these kingdoms, but no longer at ease here in the old dispensation, with an alien people clutching their gods. I should be glad of another death. Fel y doethion I ni sy'n dilyn y seren I breseb Iesu, mae genedigaeth Duw yn ein byd ni yn golygu nid dim ond genedigaeth, ond marwolaeth hefyd. Genedigaeth oherwydd bod bywyd newydd o obaith a llawenydd wedi dechrau, unwaith yn ni'n dechrau addoli Iesu, ond marwolaeth hefyd, oherwydd bod cariad Iesu yn newid ein bywydau. Rydym yn gweld ein hunain trwy lygaid Duw, gyda chariad di-amod, ond hefyd gydag onestrwydd sy'n gorfod I fi newid fy hen fi fawr. Rydym yn dechrau teithio ar hyd ffordd wahanol. Once we encounter Jesus, we too start to walk another road.
Eleni, mae John a fi wedi penderfynu penodi 2021 fel blwyddyn disgyblaeth. Blwyddyn disgyblaeth. Dim disgyblaeth yn yr ystyr o fod yn disgybledig, discipline, ond yn hytrach disgyblaeth yn yr ystyr o fod yn disgybl Iesu, discipleship in Saesneg. We've appointed 2021 as the year of discipleship in Salem. Rydym yn gobeithio canolbwyntio eleni ar beth mae'n golygu bod yn disgybl Iesu. Ac mae stori'r dwythion yn rhoi clw enfawr I ni heddiw. Mae bod yn disgybl Iesu yn golygu teithio ar hyd ffordd wahanol. Ffordd wahanol o'r hen ffordd yr oeddwn I gerdded arni o'r blaen. Ac yn aml, ffordd wahanol iawn I bobl eraill yn ein bywydau ni, hyd yn oed pobl anodd. Mae Iesu'n disgrifio'r ffordd yma fel hyn. Mae'n dweud, mae'r fynedfa sy'n arwain I fywyd yn gul a'r llwybr yn galed. Does ond ychydig o bobl yn dod o hyd I fi. A mewn lle arall mae Iesu yn dweud, fi ydy'r ffordd, yr un gwir a'r bywyd. Does neb yn gallu dod I berthynas gyda Duw y Tad, ond trwy fi. Felly cymerwn amser tawel nawr, wrth I ni wrando ar gantores Casmeirig. Ac bydd amser I ni ofyn I Dduw i'n helpu, fel unigolion yn sicr, ond hefyd fel eglwys, I gerdded ar y ffordd galed sy'n arwain at fywyd eleni. Rwyf yn dy garu, Iesu ci, mor felys yw dy gwmni di, tydi yw mren tiw niw, a hebddo ti ni fyna fyw. Pan o'n i'n rhodio'r llwybrau hir, goleais dydd y ffordd yn glir, wrth ddilyn darwydd di o'r nef, a gosach hwyl at weld y wef.
Fy Iesu anwyl caraf di, tydi si bi am mywyd i, dilan af di fy anwyl ffrind, hyd ffordd y groes lle rwyt yn mynd. Dyna mynd i rannu'r cymun gyda'n gilydd nawr. Fel dyn ni'n grŵp bach, os ydych chi eisiau gweddio dros rhywun yn benodol, croeso hi roi ei enw yn y chat. Os ydych chi'n gwybod sut mae defnyddio'r chat, croeso hi roi enwau y bobl yn y chat, a byddai'n gweddio drostynt yn ystod y cymun. Diolch yn fawr. Ond cofiwch bod gwasanaeth yma'n cael ei recordio ac wedyn ei dangos ar YouTube. Felly mae'n bwysig i cael caniatâd oddi wrth y person cyn i ni sôn amdanyn nhw yn yr oedfa'n cyhoeddus. Diolch, Lisa. Dywedodd Iesu Grist, dewch ata fi, bawb sy'n flynedig ac yn llwythog, ac berodd a fi o'r ffwystra i chwi. Oherwydd, lle mae 2 neu 3 wedi dod yn chydd yn fy enw i, yr oedd yno yn ei canol. A mae Iesu yn galw ato bawb sy'n dwyn pryder, blinder a phoen, ac yn estyn iddynt ei o'r ffwystra a'i dangnefedd. Fel y mae wedi addo, y mae yma yn bresennol, yn ein misg ni yn awr, yn ein gwahodd at ei fwrdd, i gymryd bara a gwin cof amdano, i rannu cymundeb ag ef ac yn gilydd, i gyfrannogi o'r bendithion ysbrydol sydd ganddo ar ein cyfer, ac i dderbyn trigarydd a gras yn gymorth yn ei bryd. Felly, deiwn mewn llawenydd a diolchgarwch at fwrdd yr arglwydd. Gweddiwn. Ddiw sanctaidd a graslon, yr oed wedi addo bod yn bresennol bob amser gyda rhai sydd yn dygeisio. Amlygad y hun i ni nawr wrth i ni ddisgwyl wrthyt. Byddet i'r gariad lenwi ein calonau. Byddet i'r nerth o resgyn ein gwendid. Byddet i'r dangnefed ymlid ein hofnau. A byddet i'r ysbryd glân ein harwain i lawenydd a dirgelwch cymundeb a thi trwy Iesu Grist, dy fab. Cyffeswn yn ostyngiedig i ni bechu. Yn dy erbyn di, ac yn erbyn ein gilydd, mewn cymaint o ffyrdd. Maddau i ni o dad trigarog, rhyddha ni o'n beau, a chreu a galon lan yn om. Fel hyn, y mae'r Apostol Paul yn disgrifio sefydlu sacrament swper yr arglwydd. Oherwydd fy dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a dradoddais i chwi. Yr arglwydd Iesu yn nos y brydahoedd ef, gymryd bara. Ac wedi iddo ddiolch, fe'i torodd. Croeso hi doriaeth bara hi hefyd, a dweud, hwn yw fy corff sydd yr eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd hefyd, ar ôl swper, fe gymerodd y cwpan, gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i.
Gwneu hyn bob tro yr afwch hef cof amdanaf. Oherwydd bob tro y byddwn yn bwyt ar bar y hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydym yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd, hyd nes y daf. Gweddiwn. Dad cariadus, fe wnawn ni hyn i gofio cymaint y mae Iesu'n ein caru, ac y dylem ninnau hefyd ei garu ef. Anfon dy ysbryd glân arnom ni i gyd, fel y gallwn ni wrth fwyt ar bar y hwn ac yfed y gwin hwn, yn borthi ar Grist a chael ein llenwi a'i fywyd a'i ddaioni ef. Cyflwynwn i ddofal di yn awr, pawb sy'n sâl, neu yn drist, neu yn unig. Ac yn arbennig, dyn ni'n gweddio dros Liz, chwaer Bridget, Nicky, gwraig Les, a'i theulu hi, Philip, gŵr Lisa, sy'n cael llawdriniaeth yfory, ac Irene, mam Paula, sy'n cael llawdriniaeth yfory hefyd. Dyn ni'n gofyn i ti ei nerthu, ei bendithio, a'i hadfer. Helpa ni bob un i gerdded law yn llaw a Iesu ac i fyw ein bywydau ar ei fwyn. Ac i ti, o Dad, trwy Iesu Grist dy fab ar ysbryd glân, y bo pob clod a gogoniant yn oesoedd. Amen. Dyweddodd Iesu, hwn yw fy nghorff sydd yr eich moyn chwi. Gwnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd cymerodd Iesu'r cwpan a dweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed. Gwnewch hyn bob tro yr afwch hef cof amdanaf. Iesu, oen Diw, trigar ha wrthym. Iesu, sy'n dwyn ymaith ein pahodau, trigar ha wrthym. Iesu, iahawdwr y byd, rho i ni dyddau'n nefedd. Nefol, Dad, cysurwr y trist ac iahawr y dryllliedig. Diolch hwn i ti am ein porthi wrth y fwrdd a rhoi i ni fywyd a nerth. Offrymwn ein hunain yn aberth bywiol i ti. Cadw ni yng nghymdeithas dy bobl, cryfha ein ffydd,
fel y tyfwn mewn cariad at y ti ac at ein gilydd. A llanw ni a llawenydd a gobaith o bywyd rhagwyddol trwy Iesu Grist ein harglwydd atgyfodedig a'n dysgod ni i weddio gan ddweud ein tad ac hwnnwyd yn y nefoedd, sancteiddio'r dy enw, deled dy dernas, gyneler dy wythlis, megis yn y nef, felly ar y ddau hefyd. Dy rwy ni heddiw ein barabeinyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau un dyledwyr. Ac nac arwain ni i brofedigaeth, either gwared ni rhag drwg. Canesaidd o tir dernas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Yn mynd i ganu ein can ola nawr. Lynn, os ti eisiau canu, cofia dadmutio dy hun, please. A ddwy di i'n ddilyn i, os galwaf denw di.
Diolch o galon Lyn. Gad i ni orffen gyda bende. Arglwydd, wrth i ni barhau ein taith gyda ti yr wythnos hon, ac wrth i ni geisio byw ein ffydd bob dydd, bydd gyda ni. Syna ni ath gariad, annog a ni pan fydd arnat eisia i ni. Eisia i ni weld neu wneud rhywbeth newydd. Mwyn Iesu. Amen. Diolch yn fawr bawb. Mynd i